katılımcılar, bu oturumda zannediyorum hepimizin yaşadığı sıkıntılı, bazen maalesef hastanın kaybına kadar gidecek problemler zincirinin önemli bir noktasından başlayacağız. Ülkemizde safra taşı hastalıkları çok fazla görülüyor biliyorsunuz. En çok yapılan girişimlerden bir tanesi herhalde. Fakat bununla ilgili pek çok da problem yaşıyoruz. Özellikle referans merkezlerine pek çok olgu geliyor. Bu konuda çok deneyimli konuşmacılarımız bize çok değerli bilgiler verecekler. İlk önce sevgili Ahmet Çoker'den hangi hastaya kolesterektomi yapılmalıdır konusunda konuşmasını rica ederim. Sayın Başkanlar, değerli katılımcılar, teşekkür ederim söz verdiğiniz için. Ben laparoskopik kolesterektomi çağında hangi hastaya kolesterektomi kararını nasıl vereceğimizi kanıtlı dayalı tıp verileri ışığında bahsetmeye çalışacağım kısaca. Şimdi Cochrane verilerine göre, yani kanıtlı dayalı tıbbın önemli kaynaklarından bir tanesinin verilerine göre bugün dünyada %0.5 mortaliteyle ve binde 3 ile %1,5 arasındaki bir morbiditeyle laparoskopik kolesterektomi ameliyatları gerçekleştirilebiliyor. Ortaya çıkan komplikasyonların mortaliteleri ve morbiditeleri ise ciddiyet derecesine göre daha farklı. Örneğin cerrahi onarım mortalitesi ile sepsisin mortalitesi tabii ki farklı. Bir de daha göreceli konservatif ERKP ile ya da ERKP'den kaynaklanan komplikasyonlar kendine farklı oranlar gösteriyor. Geriye dönük çok ilginç bir inceleme var. 2007 yılında B grubu dergide yayınlanmıştı. 1991 yılında, yani yayının yapılmasından yaklaşık 15 yıl önceki arşivler tekrar taranarak bakılıyor. Amerika Birleşik Devletleri'nde daha ekonomiye ve paraya dayalı bir sistem olduğu için oradaki veriler ele alınmış burada. 600 bin hasta kolesterektomi olmuş ve bunların %4-7'si asemptomatik. Herhangi bir bulgusu yok ve bu hastaların maliyeti de 5 milyar dolar o zamanın verilerine göre. Bu gözle bakınca literatürde başka örnekler de bulabiliyorsunuz. Hem Kuzey Amerika, Kuzey Avrupa ülkelerinden hem Avrupa ülkelerinden ve Amerika'dan bakın İtalya, İsveç'ten 2 tane seri var. Oldukça büyük rakamlı. Kadın ve erkek cinse göre yaklaşık %85'inin asemptomatik olduğunu iddia ediyorlar. Yani tahmin ettiğimiz kadar çok semptomatik safra kesesi ameliyatı yapmıyoruz diye bir iddia var. Nedir bu tanımlaması? Bir grup var, Roma'da toplanan kolelitiyazisi önleme ve tanımlama diye özetleyebileceğimiz, safra taşına ilişkin bir semptom olmaksızın, yani geçmişte bir sarsı kadran ağrısı ya da biliyer kolik olmadan, herhangi bir komplikasyon ya da pankreatit olmadan safra taşı varlığına sessiz taş ya da asemptomatik taş denmesini öneriyorlar. Bu konuşmanın bundan sonraki kısmında da ben sessiz ya da asemptomatik derken bu tanımlamayı esas alacağım. Peki bu hastalara kolesterektomi gerekiyor mu? Referansımız eğer meta-analizler ya da kanıta dayalı tıpsa, gerek randomize kontrollü çalışma, gerek non-randomize çalışmalar ya da randomize kontrollerin meta-analizlerine bakınca yeteri kadar bir veri yok. O yüzden emin değiliz. Bir grup insan yapılmalıdır, bir grup insan yapılmamalıdır diyor. Cerrah gözüyle baktığınız zaman daha az invazyonla 3 tane tek delik veya 4 delikle bir hastayı bir gün hastanede tutup ertesi gün tekrar hayatınıza döndürmek eski açık cerrahiye göre daha kolay takip edilebilir bir ameliyat. Potansiyel tehlikelere göre daha iyi. Hasta açısından bakılınca anestezi alacağım, hayatımı bir gününü kesintiye uğrayacağım, niye ameliyat olayım diye. O yüzden bu ikisinin arasındaki bu emin olmama durumu devam edecek gibi. Doğal öyküsüne bakarsak, peki ameliyat yapmıyoruz sessiz taşları, bakıyoruz nasıl gider bunlar? 10 çalışma var ve en uzunu 15, en kısası 2 yıl izlenen oldukça kalabalık hasta gruplarıyla biliyer komplikasyon, yani safra yoluna kaynaklanan %0 ile 6 arasında safraya bağlı ağrı olarak da bu hastaların 1/3 kadarında mutlaka hayatlarının geri kalan kısmı ortaya çıkacak deniyor. Eğer 1/3'inde bir sorun olacaksa yapalım diye düşünebilirsiniz. Bir uzlaşma metni var, Amerikan kaynaklı. Hastaların tanıdan sonraki ilk 5 yılda %10'u semptomatik oluyor. Yani asemptomatik olanların. 20 yılda bu oran %20. Her 5 hastanın birine yükseliyor. Bu da sanki kolesterektomi yapılabilir destekleyen bir veri gibi. Bir analitik çalışma var 1993'lerden. Diyor ki o, laparoskopik kolesterektomi ile izlemi karşılaştırmış. Doğal seyir benim. Yani bir şey olursa ameliyat edersiniz, bulgu olursa. O yüzden de herhangi bir kolesterektomi yapmaya gerek yoktur bu sessiz taşlara. Profilaktik kolesterektomi yapılmamalıdır. Yani sende taş var ama hiçbir yakınman yok, gel başına iş açmasın diye ameliyat etmek yapılmamalıdır diye
bir analitik çalışma. Bir de beklentiye göre yaklaşım. İngilizce literatürde expectational tutum diye hep böyle anlatılıyor ama beklentiye göre yaklaşım. Bu da sadece gözleyip bir sorun olursa yapalım. Akut semptomlar, cerrahi ve anesteziyle ilgili komplikasyonlar ve gereksiz maliyet ve sağlık sistemine iş yükünü göze alarak buna karar vermek lazım. Böyle baktığımız zaman da risk gruplarını tanımlarsak o zaman risk grubuna giren sessiz taşlar ya da risk grubuna giren kese taşlarını ameliyat etmek daha mantıklı gibi. Risk faktörlerinin başında hepimize bildiği diyabetes mellitus geliyor. Şimdi burada profilaktik kolistektomi, diyabetik ve safra kesi taşı olan hastada ne yaşam beklentisini ve süresini ne yaşam kalitesini arttırmıyor. Aksine azaltabiliyor değişik çalışmalara göre. O zaman diyabet var, taş var, eşit ameliyat diyemez, söyleyemiyoruz. Transplantasyon bir başka risk faktörü. Böbrek bekleme listesindeki hastalara bakıldığı zaman en büyük bunlardaki sıkıntı infeksiyon, ilaç yanılgısı ve de novo kanser riskleri biliyorsunuz. Safra kesesi taşına ilişkin herhangi bir komplikasyon bildirilmiyor bekleme listesinde transplant olanların veya olacak olanların. Tabii bu karaciğer için başka bir şey, onun için böbreği alıyorlar. Üçüncü risk faktörü porselen kese. İşte malignite yatkınlığı nedeniyle hepimizin klasik bilgiler arasında yer alıyor. Buna ilişkin çalışmalarda da kanser riskini porselen kesenin 14 misli arttırdığını gösteriyor. Bu çok somut bir veri. O zaman bu üçü arasında profilaktik kolesistektomi ya da görülünce bulgu olmasa da kolesistektomiyi hak eden en önemli göstergenin porselen kese olduğunu düşünebiliriz kanser riski itibariyle. Hemoglobinopatiler var, bir dördüncü risk faktörü. İşte sickle cell anemiler, orak hücreli anemiler. Bunlarda yüksek taş olasılığı var ve bunlar çoğunlukla semptomatik olduğu için zaten kolesistektomi yapmak zorundayız. Bunlarda bir sıkıntı yok. O zaman şu ana kadar bir porselen keseyle hemoglobinopatiler ön plana çıkmış gözüküyor. Son olarak güncel morbid obezite konusu var. Morbid obezitede ya kolesterolozis oluyor hastalar ya kese taşı oluyorlar veya akut kolesistit ya da akalküloz kolesistit atakları geçirebiliyorlar. Ve bunların geneline baktığımız zaman öykülerinde kolesistektomi geçirmiş olmanın oldukça yüksek, %14 oranında morbid obezitenin bir şekilde kolesistektomi olduğunu ve her 5 morbid obezin bir tanesinde de ultrasonla tanınan taş bulunduğunu görüyoruz. O zaman morbid obezitenin varlığıyla safra kesesi taşının varlığı ve bunun semptomları arasında bir paralel ilişki var diye düşünebiliriz. Nitekim 2004 yılındaki verilerde de %80 oranında morbid obezlerde bir safra kesesi taşı sorunu olduğunu biliyoruz. O zaman bu ciddi bir risk faktörü demektir. Safra kesesi kanseriyle taşın uzun vadedeki ilişkisi için ise şöyle bir şey söylenebilir. Her taş kansere dönmüyor ama taş kanser nedeniyle ameliyat edilen her hastanın hepsinde olmasa da %70-80'inde taş çıkıyor. O zaman dolaylı bir ilişki var. Dünyada en çok Şili'de görülen bir durum bu. O yüzden Şili'nin canlı bir laboratuvar gibi olduğunu kabul edersek oradan gelen veriler veya dünyanın başka kesimlerinden gelen veriler de böyle. Risk analizine göre 3 santimetrenin üzerindeki taş ve uzun süredir var olan porselen kese eşine taş ciddi kanser riski anlamına geliyor. Ancak profilaksiyle kanseri önleme konusunda bir maliyet çalışması var. Bir hastayı muhtemel kanserden korumak için 99 tane lüzumsuz kolesistektomi yapıyorsunuz. Gerçekte kanser olmayacak olan, yani %1 oranında bir kurtarma riskiniz var. Güncel bir çalışma Japonya'da tüm hastaları çıkarttıkları kolesistektomide hangi sebeple olursa olsun frozen incelemeye gönderiyorlar var mı diye. Frozen incelemede kanser saptama oranı %1'den az. Biraz önceki bir hastayı kurtarmak için 100 hasta ameliyat etmeye paralel %1'den az. Frozen değil de normal takibe gönderdiği zaman yani blokları boyamayla %0.4'e düşüyor. Yani binde 4. %yarımdan daha az bir oran. Bu gereksiz kanser korkusu olup olmadığını düşündürebilir böyle baktığımız zaman. O zaman kolesistektomide kanserden ziyade diğer verilerde karar veriyoruz. Bir de insidental kolesistektomi konusu var. Yani asemptomatik hastalarda başka bir sebepten opere edilirken kesesinde taş görüyorsunuz, alalım mı almayalım mı? Bunlara post-op dönemde %50-80 oranında bir diğer semptomlar ortaya çıktığı için eğer başka bir sebeple ameliyat oluyorsa kolesistektomi yapılması öneriliyor. Kolesistektomi yapalım deniyor bunlara. İyi bir örnek kolorektal cerrahi. Kolon tümörleriyle ameliyat oluyor, gidip keseye bakıyorlar. O şekilde bir çalışma var. İlginç olduğu için getirdim 1994 yılında. Burada kolesistektomi ile kolesistektomi yapmayıp hastaları izledikleri zaman kolorektal cerrahi ve kese taşı olanlarda adezyon falan oluşturmak gibi morbiditelerde aşağı yukarı aynı dönemde aynı oranda bir adezyon ya da komplikasyon olduğunu görüyoruz. İki hastanın da taburcu olmazdan önce
atak geçirerek pişman ettiğini, gözlemden vazgeçirdiğini görüyoruz. O zaman kümülatif kolesterol olasılığını hesaplamışlar. Yani biz gözlersek ne olacak diye. 2 yılda %12, 5 yılda %22 hastada gerekecek. Bu da fena bir oran değil. Hani %14'lük kanser riski için herhangi bir kolestektomi öneriyorsak bunlar için de saptandığında kolestektomi başka bir sebeple yapılırsa açılan hastalarda yapılması gerekir deniyor. O zaman şöyle özetlenebilir. Çoğunda hiçbir semptom yok safra kesesi taşlarının. İzlemek yeterli olabilir. Ancak insidental kolestektomide çok zorunlu olmadıkça yapmayalım. Ama seçilmiş hastalarda yani kanser riski varsa, hemoglobinopati varsa, morbid obezite varsa ve diğer operasyon esnasında saptanmışsak kolestektomi yapmak önerilen bir durum. Semptomatik kolektiyazitte cerrahın işi daha kolay. Çünkü taş var. Doğal seyrine baktığımız zaman da %50'si ilk yılda bir daha atak geçiriyor, %70'i de hala semptomatik izlenirken bir türlü yakılması geçmiyor. Tıbbi tedaviyle baktığınız zaman. Bunlarda bakın 2010 yılında bu da güncel bir şey olduğu için getirdim buraya. Çok merkezli bir çalışma, risk değerlendirmesi. Bu risk değerlendirmesine göre eğer hastada bir diğer semptom varsa, dispepsisi yani hazımsızlık, şişkinlik çok fazlaysa, nörolojik eşlik eden bir yandaş sorun varsa, bilinç veya benzeri nörolojik hastalıklar, açıklanamayan ve bir kaynağı bulunamayan semptomlar var ve hasta bile doktora gidip geliyorsa, bunlar ısrarlı semptomatoloji olarak kabul edilip kolestektomiyi bir an önce yapmak lazım diye risk faktörü o biraz önce gösterdiğim çalışmada böyle çıkıyor. Eğer semptomatikse laparoskopik kolestektomi tabii ki çok emniyetli ama gebelik durumunda ilk 2 trimestrede daha iyi bir seçenek laparoskopik kolestektomi, semptomatiklerde. 3. trimestrede çok dikkat etmek gerekiyor. Çünkü spontan abortus ve erken doğum riski yükseliyor son dönemde. İlk 2 dönemde laparoskopik kolestektomi onu arttırmıyor ve emniyetli olarak yapılabiliyor. O zaman gebelikteki hormon etkisi nedeniyle staz ya da benzeri sebeple kolestektomi yapmak yine mantıklı olarak düşünülebilir. Siroz çok malpraktis nedeniyle de çok tartışılan bir konu. Şöyle özetlenebilir. Çay A ve B grubundaysa sorunsuz, B grubundaysa dikkatli yapmak, C grubundaysa yapmamak lazım. Çay çayla. Onun yerine perkutan drenajı denemek lazım. Çay C sirozda, çay A sirozda normal hastaya yaklaştığınız bir kolestektomi yapabilirsiniz deniyor. Ve bunlar da açık cerrahiye geçiş, operasyon süresi ve mortalite bakımından çay A sirozsa eğer laparoskopik kolestektomi ile siroz olmayanlara göre ciddi bir fark görmüyoruz. Rahatlıkla yapılabilir diye görüyoruz. Karşılaştıran çalışmalar var. 2005 yılında bir örneğini gördük. Kan kaybı, peroral gıda alımına geçiş, komplikasyon oranı ve ameliyat sonrası hastanede tutulma süresi bakımından laparoskopik kolestektomi lehine daha fark var. O zaman siroz diye açık kolestektomi yapmak değil, tam tersine siroz diye laparoskopik kolestektomiyi tercih etmek gerekir diye bir sonuç çıkabilir. Bu hastalar için 2003 yılında bir meta-analiz yayınlanmış. En güncel meta-analiz bu. Bunlarda da ileri yaştaysa hasta, 60 yaşın üzerinde diye tanımlanıyor makale. Kadın cinsiyet varsa, etiyolojide viral hastalıklar sık sık görülüyorsa, aile anamnezi pozitifse ve tanıdan bu yana geçen sürede hasta hala semptomatikse kolestektomi yapmalıdır diye söyleniyor. O zaman buradaki çıkarımlarımız da şöyle, bir diğer şiddetli ağrı, tanı koydurucu laparoskopik kolestektomi yapılmalı. Gebelik ve çarpı A, B sirozunda laparoskopik kolestektomi semptomatik hastalarda yapmak lazım. C'de ise perkutanı tercih etmek lazım. Akut kolesistikte ise hep tartışılan konu erken mi geç mi kolesistektomi yapmak lazım. Şimdi açık ya da laparoskopik yapacağız. Çalışmalar var. 9 çalışma açık, 5 çalışma laparoskopik, 4 tane meta-analiz var bunlarla ilgili olarak. Ben sonuca geleceğim ayrıntılarına girmeden. Bakın erken ve geç kolestektomi karşılaştırılınca açık cerrahi ile laparoskopik cerrahi arasında çok hastane kalış süresi bakımından erken lehine bir fark var. Sadece hastane kalış süresi. Beklerken yine atak geçirme ise oldukça yüksek. Yani hastaya konservatif tedaviye karar verdiniz. Hastaların %9.3'ü tedaviye direnç gösterebilir. %15'i de beklerken bir daha atak geçirebilir. Uzun süreli ameliyat yapmayalım da %23 oranında bir daha atak geçirebilir. O zaman hasta gelince madem ki hastanede daha az tutacağım, madem ki mortalite ve morbiditeler arasında çok ciddi bir fark yok, o zaman beklemeye gerek yok. Aynı yatışta, yani sana antibiyotik verelim değil, 6 hafta sonra değil, aynı yatışta kolesistektomi yapmak güncel bilgi olarak akılda kalması gereken not olabilir. Perkutan drenaj çok yüksek riskli hastalarda evet öneriliyor. Bu bir yabancı yayın. Ulusal Cerrahi'de hakem değerlendirmesi olarak okuduğum bir makale var. Sanıyorum kabul edilirse yayınlanacak.
Türkiye'den bir perkütan drenaj serisi sayısı da fena değil. 30 civarındaydı yanılmıyorsam. Sayın Editör daha iyi hatırlar. 30 civarında. Burada da düşük mortalite ve morbidite ile yüksek riskli hastalığı öneriliyor. Aralarında açığa geçiş süre, mortalite ve morbidite bakımından perkutan uygulananlarla tabii olabildiği kadar hastaları homojenize ederek bakıldığında perkutan yüksek riskli hastalarda yapmak lehine bir fark olduğunu görüyoruz. O zaman çıkarım şöyle, erken ve geç kolestektomi mortalite morbidite bakımından aynı. Erken cerrahide daha az hastanede kalıyorlar. Referans merkezinde daha düşük. Perkutan drenajda yüksek riskli hastalara saklamak lazım. Sadece Avrupa, Amerika değil, Japon 2010 yılındaki Japon grubunun derneğinin öğütünde de bakın Japonya gibi bir yerde abdominal cerrahi pratiğinin hizmet hastanelerinin %43'ünün kolestektomi veya bununla ilgili durumlar olduğu ortaya çıkıyor ki niye bu konuları bu kadar artırı tartışmamız gerektiğini bir başka göstergesi. Her 10 hastanın 4'ü safra kesisiyle ilgili bir şeyse bunlara ciddi karar vermek lazım. Son iki slaytım şöyle. Gerçek hastalar bunlar, karar vermek zorunda olduğumuz. Şöyle bir hastamız oldu bizim. 47 yaşında diyabetik, konjestif kalp yetmezliği var ve kalp transplantasyonu bekleme listesindeyken kolesit hata geçiriyor. Bir türlü durmuyor kolesit hata. Bu hastaya şu yöntemler aklımızdan geçti. Perkutan drenaj yaptık. Çünkü kalp transplantasyonu daha ötesi yok yani çok talihsiz bir durum. İkincisi de 71 yaşında porselen kese var. Çok yüksek kanser riski diye düşünüyorsunuz ama asemptomatik. Hiçbir şey yok. Başka bir sorunu da yok. Başka sorunu olmadığı için porselen kese daha yüksek kanser oranı taşıdığı için bu hastada laparoskopik kolestektomiyi tercih etmek doğru. Bu iki hastayı da söylediklerimin bir somut örneği olarak sunmaya çalıştım. Sayın moderatörler konuşumu burada bitireceğim. Sanıyorum süreye uyduk. Tartışmayı hep birlikte galiba